Bajo el resplandor del amanecer español, cuando los primeros rayos de sol se cuelan entre las hojas de los olivos centenarios, me encuentro de pie, sosteniendo una taza de té de menta, respirando el aroma de la tierra mezclado con la brisa del Mediterráneo. El pequeño jardín frente a mi casa en Andalucía no es solo un pedazo de tierra, es el corazón de mi familia, el eco de los veranos radiantes. El lugar donde la naturaleza susurra secretos ancestrales. Pero hay un secreto, una magia sencilla que jamás imaginé, que trajo de vuelta a la vida un jardín que se desvanecía, el vinagre. Ese humilde condimento presente en todas las cocinas españolas. Acompáñame en este viaje de descubrimiento, donde una vieja botella de vinagre se convierte en la llave para un renacimiento milagroso, transformando ramas secas en brotes verdes llenos de vida. Cada mañana salgo a mi pequeño jardín en las afueras de Sevilla, donde los olivos nudosos, los rosales orgullosos y los surcos de tomates frescos solían ser el orgullo de la familia. Pero el tiempo no perdona a nadie, ni siquiera a mi querido jardín. Los rosales, atacados por feas manchas negras, parecían llorar bajo el sol mediterráneo. Los tomates, a pesar de mis esfuerzos por regarlos y cuidarlos, se negaban a crecer. Y el peral viejo, símbolo de los veranos de mi infancia, donde escuchaba las historias de mi abuela, llevaba años sin florecer ni dar frutos. Lo intenté todo. Fertilizantes orgánicos, pesticidas naturales, incluso pedí consejo a los jardineros más experimentados del pueblo cercano. Pero nada funcionaba. Mi jardín, antes una sinfonía de colores y vida, se había convertido en un cuadro desvaído. Pensé que había perdido mi jardín para siempre. Pero una tarde de primavera, mientras limpiaba el polvoriento desván de la casa antigua, encontré un cuaderno viejo de mi abuela. Una mujer española, con un amor apasionado por la naturaleza. Las páginas amarillentas, impregnadas del olor a papel viejo y madera, parecían contar su propia historia. Hojeé sus escritos, recetas para cuidar plantas, secretos de jardinería que heredó de su madre. Y entonces, me detuve en una frase que hizo vibrar mi corazón: el vinagre no es solo un condimento. Es el aliento de la tierra, la medicina de la naturaleza. Deja que el vinagre despierte tu jardín. Vinagre es el líquido que uso para aliñar ensaladas, limpiar la cocina o darle un toque fresco al gazpacho veraniego. ¿Cómo podía algo tan simple salvar mi jardín agonizante? Dudaba, pero una chispa de esperanza se encendió en mí. Mi abuela, la mujer que transformó un terreno árido en un oasis verde, nunca se equivocaba con la naturaleza. Decidí confiar en su legado y emprender un viaje para descubrir el poder del vinagre. Comencé con los rosales, el orgullo de mi jardín, pero también los más afectados. Las manchas negras, señales de un hongo odioso, habían robado el brillo de sus pétalos, rojos como si hubieran perdido su alma. Siguiendo las instrucciones del cuaderno, mezclé una parte de vinagre blanco, el vinagre de vino que nunca falta en una cocina española, con 10 partes de agua. Este brebaje, escribió mi abuela, era el agua mágica para las plantas, capaz de combatir hongos y devolverles la vida. Con una mezcla de escepticismo y esperanza, llevé mi regadera al jardín una mañana temprano. Cuando el sol aún era suave y el rocío brillaba en las hojas, rocé con cuidado la solución de vinagre, diluido sobre las hojas enfermas, procurando no dañarlas. No esperaba un milagro, solo quería probar si las palabras de mi abuela eran ciertas. Pero 5 días después comencé a notar un cambio. Las manchas negras en las hojas de los rosales se desvanecían, como si una mano invisible las estuviera borrando. Al 7º día, brotes nuevos, verdes y relucientes, surgieron bajo el sol de Sevilla. Los rosales, que creí condenados, volvieron a florecer, rojos como un baile de flamenco lleno de pasión. Me quedé allí, atónita, sintiendo que el jardín me susurraba un gracias, pero eso fue solo el comienzo. Animada por el éxito con los rosales, decidí usar el vinagre en los tomates raquíticos, las hileras de pepinos que parecían muertos y hasta en el peral viejo que estaba a punto de talar. Cada vez que aplicaba el vinagre, sentía que la tierra respiraba, que las raíces cantaban de alegría y el jardín recuperaba su vida como una sinfonía veraniega española. El vinagre, descubrí, no es solo un remedio para las plantas. Es un amigo, un aliado silencioso de la naturaleza, con un poder mucho mayor del que jamás imaginé. Aquí te cuento cómo transformó mi jardín y cómo puede transformar el tuyo. Las manchas negras en los rosales fueron solo uno de los problemas que el vinagre resolvió. Noté que otras plantas, desde la lavanda púrpura hasta los arbustos de romero fragante, también sufrían de hongos y enfermedades. Seguí usando la solución de vinagre diluido, la 1 y 10. Rociándola en las hojas al amanecer, cuando el aire aún es fresco y el sol no quema. Los resultados fueron asombrosos. Los lirios, que habían languidecido por el moho, florecieron en un blanco puro como bailarinas en la feria de abril. Los arbustos de lavanda, atacados por insectos,
comenzaron a exhalar su perfume con más fuerza, atrayendo abejas y mariposas al jardín. También experimenté con el limonero, un símbolo del Mediterráneo. Sus hojas amarillentas, signo de un suelo agotado, fueron reemplazadas por brotes verdes. Tras 3 semanas de regar con vinagre diluido, el limonero dio frutos, limones dorados como pequeños souls en mi jardín. La tierra de mi jardín, tras años de cultivo, se había vuelto estéril. Comprendí que la tierra también necesita respirar, ser cuidada como cuidamos las plantas. El vinagre, con su suave acidez, equilibra el pH del suelo. Lo hace más suelto y despierta los microorganismos beneficiosos. Mezclé vinagre con agua a la 1:20 y regué alrededor de los olivos, limoneros y surcos de espinacas. Un mes después, la tierra estaba más suave. Las raíces se extendían con facilidad y el jardín parecía vibrar de vida. Mi abuela solía decir, la tierra es el corazón del jardín. Si la tierra está sana, las plantas cantarán. Ahora entiendo sus palabras. Los insectos y plagas son la pesadilla de cualquier jardinero. Bajo el ciruelo de mi jardín, una colonia de hormigas había hecho su nido, debilitando el árbol. Mezclé vinagre puro con un poco de agua, lo puse en un pulverizador y rocié alrededor de la base. 2 días después, las hormigas desaparecieron como si nunca hubieran estado allí. El ciruelo brotó con hojas nuevas y, en verano, dio frutos jugosos. Ciruelas moradas que me recordaron las fiestas del pueblo. El vinagre también fue efectivo contra otros insectos como los pulgones en los tomates o las orugas en las coles. Rocié la solución de vinagre diluido 1:10 en las hojas al atardecer, cuando los insectos están menos activos. El resultado, un jardín limpio y seguro, sin necesidad de químicos tóxicos. Este es el tipo de jardinería en la que mi abuela creía, vivir en armonía con la naturaleza, no contra ella. Las malas hierbas son el enemigo persistente de todo jardinero. Pasé horas arrancándolas, sudando bajo el sol andaluz, pero siempre volvían, como si desafiaran mi paciencia. El cuaderno de mi abuela ofrecía una solución simple: rociar vinagre puro sobre las malas hierbas en un día caluroso. El ácido del vinagre las seca en horas. Lo probé en un rincón lleno de hierbajos, y fue mágico, desaparecieron en un día, dejando espacio para la lavanda púrpura y el romero aromático. Descubrí que el vinagre no solo elimina las malas hierbas, sino que protege el suelo sin dejar residuos tóxicos como los herbicidas químicos. Es una forma de jardinería sostenible, en sintonía con el espíritu español de vivir en armonía con la tierra. En un rincón de la despensa encontré una caja de semillas viejas, tomates, girasoles, calabazas que pensé que estaban muertas. Siguiendo el consejo de mi abuela, las remojé en una solución de vinagre diluido a la 1:50 durante 4 a 6 horas antes de plantarlas. El resultado fue increíble. Más del 80% de las semillas germinaron, y mi jardín ahora brilla con girasoles dorados, tomates jugosos y enredaderas de calabaza. Cada brote verde que surgía de la tierra era como ver la sonrisa de mi abuela. Como si me dijera, confía en la naturaleza. Pequeña siempre sabe cómo renacer. Uno de los descubrimientos más fascinantes del cuaderno de mi abuela fue que el vinagre puede cambiar el color de las hortensias. En España, las hortensias azules y rosadas son el orgullo de muchos jardines, desde los pueblos de Galicia hasta las villas de Barcelona. Regando con una solución de vinagre diluido, la 1:20. Alrededor de la base, transformé las flores azules en un rosa vibrante, como bailarinas de flamenco en la primavera. Cada vez que los visitantes admiran mis hortensias, sonrío, sabiendo que el secreto está en la botella de vinagre de mi cocina. El peral viejo no era solo un árbol, era un recuerdo vivo de los veranos de mi infancia, cuando me sentaba bajo su sombra, escuchando las historias de mi abuela sobre cosechas dulces, fiestas del pueblo y cómo la naturaleza siempre encuentra una manera de sanar. Pero durante años no floreció ni dio frutos. Sus ramas secas parecían un recordatorio del paso del tiempo. Pensé en talarlo, pero el cuaderno de mi abuela lo cambió todo. Una línea desvaída decía, el vinagre despierta las raíces viejas y hace la 1:20 y regué alrededor de la base 1 vez por semana con la paciencia que la naturaleza nos enseña. Una mañana de verano, bajo un sol dorado, vi las primeras flores blancas en las ramas. Mi corazón se detuvo. En otoño, el peral dio frutos, peras dulces y jugosas que apenas podía creer. Llamé a los vecinos y juntos reímos bajo el árbol, saboreando las peras al atardecer andaluz. No fue solo una cosecha, fue un milagro, una prueba de que la naturaleza, bien cuidada, siempre renace. Seguí usando el vinagre en otros árboles. El ciruelo, atacado por hormigas, ahora da frutos regulares. Los lirios, antes marchitos por hongos, florecen con un aroma embriagador. Y los surcos de espinacas, antes débiles por un suelo pobre, ahora son verdes y vibrantes, prometiendo comidas familiares llenas de risas.
En España, no solo amamos la naturaleza, vivimos con ella. Desde los olivares infinitos de Andalucía hasta los viñedos de Rioja, desde los pequeños jardines de Galicia hasta los balcones verdes de Madrid, la naturaleza es parte de nosotros. El vinagre. Descubrí, no es magia. Es el lenguaje silencioso de la naturaleza, la forma en que la tierra nos habla. No necesita alardes ni químicos costosos. Solo unas gotas de vinagre. Paciencia y fe en la naturaleza pueden revivir un jardín agonizante. Compartí este secreto con amigos, vecinos y amantes de los jardines por toda España. Una amiga en Barcelona me contó cómo usó vinagre para salvar sus limoneros de un hongo y ahora tiene un jardín lleno de limones dorados, perfectos para una sangría refrescante. Un viticultor en Valencia explicó que el vinagre eliminó las malas hierbas sin dañar el suelo, manteniendo sus viñedos sanos. Una madre en Málaga compartió que usó vinagre para germinar semillas de girasoles. Y ahora su jardín es un cuadro vibrante que encanta a sus hijos. Cada historia es una prueba de que el vinagre no es solo una técnica de jardinería, es una filosofía de vida. En España, creemos que todo puede sanar, desde el corazón humano hasta la tierra árida. El vinagre, con su simplicidad y eficacia, encarna ese espíritu. Si estás frente a un jardín marchito, cansado de plagas, malas hierbas o plantas que no crecen, de tanto un momento, ve a la cocina. Toma esa botella de vinagre que usas para la paella o las ensaladas. No es solo vinagre, es la llave a un mundo verde, donde tu jardín se convertirá en una sinfonía de colores y vida. Aquí tienes una guía detallada para empezar. Curar las plantas. Mezcla un parte de vinagre blanco con 10 partes de agua. Rocía las hojas afectadas por hongos al amanecer. 2 a 3 veces por semana. Elige días sin lluvia para mejores resultados. Eliminar malas hierbas. Rocía vinagre puro sobre las malas hierbas en un día caluroso. Se secarán en horas, dejando espacio para tus plantas. Estimular semillas. Remoja las semillas en vinagre diluido a la 1:50 durante 4 a 6 horas antes de plantar. Esto rompe la cáscara dura y aumenta la germinación. Mejorar el suelo. Mezcla un parte de vinagre con 20 partes de agua y riega alrededor de las raíces cada 2 semanas para aflojar el suelo y activar microorganismos. Ahuyentar insectos. Rocía vinagre diluido 1 a 10 alrededor de la base en las zonas con insectos al atardecer. No dañará las plantas si usas la proporción correcta. Empieza hoy. Deja que tu jardín forme parte de la historia española. Una historia de paciencia, fe y renacimiento, desde los pueblos de Castilla hasta las vibrantes ciudades de Madrid y Barcelona. El vinagre será tu compañero. Devolviendo la naturaleza a tu hogar, este viaje con el vinagre no solo salvó mi jardín. Fue una lección profunda sobre cómo funciona la naturaleza, sobre la paciencia y sobre vivir en armonía con la tierra. En España, donde cada estación tiene su propio color, desde el dorado del verano andaluz hasta el blanco de los campos nevados de los Pirineos, la naturaleza nos enseña que todo puede sanar si sabemos escuchar. El vinagre, con su simplicidad, nos recuerda que las mejores soluciones están a nuestro alcance. No requiere gastar fortunas ni usar químicos tóxicos. Solo pide que confíes en la naturaleza y dediques tiempo a tu jardín. Cada gota de vinagre que riegas es una promesa a la tierra. Un compromiso de respetarla y protegerla. Recuerdo las fiestas del pueblo, cuando la comunidad se reunía para compartir aceitunas, vino y historias de la tierra. Mi jardín, revivido por el vinagre, ahora es parte de esas historias. No es solo un lugar donde planto, es donde encuentro alegría, paz y conexión con mis antepasados. Bajo el atardecer radiante de España, cuando los últimos rayos pintan mi jardín, me quedo allí, sosteniendo una pera dulce, con el corazón lleno de gratitud. El vinagre, ese humilde condimento en tu cocina, no es solo una cura para las plantas. Es un recordatorio de que la naturaleza siempre tiene respuestas. Solo necesitas escuchar, tener paciencia y confiar, y tu jardín renacerá como un flamenco que arde en el corazón de la tierra. Toma tu botella de vinagre, sal al jardín y comienza tu propia aventura. Renace tu jardín con el poder del vinagre. Comparte tu historia. Haz clic en suscribirse para descubrir más secretos de la naturaleza y juntos hagamos que los jardines de España florezcan eternamente.